Мен, кёп зат барды да, кёп доступный болады. Сюйсе, сюймесе да, сабий бюгюнлюкде школгъа джюрюп тебресе, энди 6 джылында неме этмегенликге, 10 джылда уже сабий компьютер бла ишлерге керек. Интернет бла ишлерге керек. Школ обязать этгенди ол затланы уже. Къалай алайда ол затда неме болмай мадар джокъду. Эм да аны кибик телефон. Эм да аны кибик энди гитче сагъатларында, ол къайдам, 5 джыл, 4 джыл кёребиз да, анала сабий тынч турур ючюннге телефонну тутдула, мультиклени салдыла, мультфильмлени салдыла, къайдам, аниме. Уже уллуракъ болса, уже анимеле, кинола, эм да играла, къазауат, къайдам, ол, бу, ол затла барадыла. Эм да неме, Алибек айтханча, супергеройла, Капитан Америкала, ала, была, къайдам, къалай болады бу зат, сабийге къалай болургъа керек? Энди ма бу затны юсюнде, мультикле, бу кинола, бу анимелени юсюнден муслиманлыла джазгъанла китапла, муслиманланы тышында ол миллетлерине джан аурутхан учёныйле, ол социологла, психологла, американла болсунла, Европада болсунла, бизни къралда орусла болсунла, къычырыкъ-сыйыт этелле, рупорла алып къычырыкъ-сыйыт этелле. Сабийни, ма, джауунга не аманлыкъ излей эсенг, ма ол аманлыкъ бары барды, дейди. Сабийни ол мыйысы да, джугъу да хазыр болмагъан сабийге ма ол болгъан керексиз затланы просто бошлап къойгъанла. Ма бошланып къалгъанды. Ол мультикле, ол эм биринчи айталла, энди бусагъатда немени понятныйды да, хаджи, муслиман адамны акъидасын, убеждениясын къурутхан этеди ол. Халал, харам джокъду. Божествола, бир хыйнычыла, ала, была, ма, ол дин джанын санамайын дейме. Дин джаны белгилиди да, къаллай бир сабийни динден узакъ этгенин ол зат. Не бир киногъа, не бир мультикге къараргъа амал джокъду алайда, бир божество, бир боги демегенлей, во множественном числе, бир джукъгъа къараргъа амал джокъду. Аны тышында биринчиси айталла. Эм уллу харамла не бар эсе, бары. Хо, эм уллу не бар эсе, аланы барын да халал этип, аланы барын да алайгъа салып, и сингдирип барып туралла сабийге. Аны тышында, дейди, анализировать этелле да бу мультиклени, бу анимелени, бу геройлагъа къарасала, геройланы бу характерлерине, бу кеслерин тутханларына, былай герой однозначно аллындан артына дери харизмасы болгъан бир серьёзный герой болуп турмайды. Бир къарасанг, герой поступок этед, ёткюр зат этед. Бир къарасанг, тели къызчыкъча ха-ха тута турад бир болмагъан затны юсюнде. Бир къарасанг, то ли къызмыд, то ли джашмыд, бир къарасанг, клоун, бир къарасанг, то есть характерин, дейди, ма сабий, хар сабий биз излейбиз да, бир характери болуп, бир немеси, бу характерни бузгъан этед, дейле. Сабий бесхарактерный болуп, безнравственный болуп ёсген этед. Нек? Потому что ол геройну от начала до конца былай бир халда серьёзно тутмайла. Ма башланад, и ма былай кетди ол. Бир къарасанг былай характери, бир къарасанг былай характери, бир къарасанг муну этер, бир къарасанг муну этер. Ол геройну логично от начала до конца туталмайла, дейди. Ол бары сабийни къурутхан этеди, бесхарактерный этеди, сабийни даже неадекватный этип сирген этеди. Ма ол затлагъа къарап ёсген сабий неадекватный болгъан этед. Нек? Потому что ол немелени сингдирген этген кесине. Къайда тап болса, къалай тап болса, алай эте бир этед да, ол былай къарасанг, менимча. Хо, аны тышында кеслерини культураларын алып келген этелле. Бескультурияны культура этип, ол культураларын алып келген этелле. Сёз ючюн, примерге не зат дейле, сабий, дейди, сабийликден, ол, сёз ючюн, файгъамбарланы хапарлары, сахабаланы хапарлары, неда бир немени хапарларын айтып барсанг, сабий аны алып сингип, и уллу адамны башына келмеген вопросла соруп баралла. Бир мелочь затчыкъла, бир тонкий затчыкъла, ёмюрде сен сагъыш этерик тюлсе, не ючюннге болад, дейле ол. Сабий ол эшитген затын, ол кёрген затын впитывать этип, характерине джыйып барад. Сора сен Халид ибн аль-Валидни хапарын айтып турсанг, до мельчайшей частицаны соруп-соруп впитать этерге излерикди. Аны впитать этерикди да, анга кёре уже ол затда ёсдюрсек, атлагъан этерикди. А сора бир 30 джыл болгъан, 40 джыл болгъан адам Халид ибн аль-Валидни историясын окъуса, ол бир сказканы окъуйча окъуйд, бир хапарын окъугъанча окъуйд, ийнанад, ол анда джукъ отлаживаться этерик тюлдю, потому что ол сингген заманда ол затланы ол эшитмегенди. И в то же самое ол мультикле, кинола, геройла, Капитан Америкаланы характерлери ары сингерикди да, потом 30 джыл болса да, ол джоругъандан чыгъаллыкъ тюлдю. 10 джыл, 15 джыл ол хали, ол джюрюген, ол повадкаларын ол кетераллыкъ тюлдю уже. Бир юйде дин болса, дин джюрюсе, практиковаться этсе, къайдам, китап окъулса, уазгъа тынгыланса, вопросла чыкъмай къалмайла, соруула. Тюнене бир тенгибиз, бир къарнашыбыз эди, 6 да джыл болгъан къызчыгъы сорады. Сен сюйген адамла къыямат кюн джаханимге тюшселе, къалай боллукъду деб вопросу. Алай ол къызчыкъны. Сени сюйген адамла къыямат кюн джаханимге тюшсе уа, къалай боллукъду, мен аны кёрлюкмеми, къалай боллукъду, мен анга къыйналлыкъмамы да деб, уже ол дин джюрюген себебли, хо, хо. Ма аллай затланы соргъан этеди. Ол себебден бир да кючлю контрольгъа алыб, ата бла ана сабийин сюйген, сабийи бир онглу адам болур, бир динге, миллетге, тукъумгъа хайыр келтирир дегенни кери этерге керекди. Ма максимально не затдан кери этерге, ма бу современный немеледен максимально кери этерге керекди. Уаллахи, мени насихатым бир амал болса, вообще телевизорну сабийге узакъда тутаргъа керекди. Ол «Карусель» деб, болгъанны, болмагъанны да ма алайда крутить этиб туралла. Уже даже до того джетгенле, мультикде бу къызмыды, джашмыды деб ангыламайса. Олтуруб, биргесине къараб туруб, къызмыды, джашмыды деб ангыламайса. Иш этиб этиледи да ол. Хо, хо, иш этиб, сабийлени просто ма овощ деб бир айталла, Аллах кеси сакъласын. Ма аллай бир затла этиб, и именно мыйысын, адам мыйы, мыйы этди адамны адам этген. Эм опасный зат олду, уаллахи. Бусагъатда бир тынч зат бар. Телевизорге сеннге неме этерге керек болмайды. Флешкагъа аласа да, кесинг ашхы затланы скачать эт да. Ашхы хапарланы. Ол кюн бир къарнашыбыз ма немени, ол бир арабский тилни, букваланы ойнагъан халда бир немеле барла, программала. Ма алайланы скачать этгенди да, салгъанды да, бошлаб болгъанды. Балачыкълары хайт деб Къуран окъуб тебрегенле, букваланы билелле, къайдам, суу, апельсин, алма, арабча, ол затланы айталла, просто ма неме бла. Машалла. Уже хайт деб айтхан этелле ол затланы. Ол халда. Этерчады, хайда, бошла ол заманда, кёрмеге къой, къарамагъа къой. Но болмагъан мультиклеге бошлаб, Аллах бла сакъланайыкъ, керти да сюйюр затланы. Оланы чыгъаргъан, ол тюрлю-тюрлю программаланы чыгъаргъанла, затла да къараб айтхан этелле. Сутканы ичинде, бир кюнню ичинде бир сагъатдан кёб уллу адам да ауурду дейди. Бир сагъатдан кёб сабийге уа, ещё къараб, неге къарагъан, 20 минут, 40 минут бериледи. Ма бир кюнню ичине бизде уа уллуладан башлаб анда джашайла. Ма ары кириб джашайла.